2019-мӗш ҫул театр ҫулталӑкӗ пулчӗ. Чылай ҫын театр пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашма пултарчӗ. Сцена ҫинче тӑрӑшакансем хӑйсен пултарулӑхне туллин уҫма тӑрӑшрӗҫ. Тӗрлӗ фестиваль-конкурс иртрӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, театр ҫулталӑкне халалласа пирӗн республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Вӗсене пӗтӗмлетмелли самант та ҫитрӗ. Хӑшӗ-пӗрисемшӗн театр пурнӑҫри тивӗҫ, теприсемшӗн вара чун киленӗҫӗ пулса тӑрать. Артист театра хӑйӗн пурнӑҫне халаллать, куракан вара унпа киленсе савӑнать, пӗрле хумханать, пӑшӑрханать, ҫак саманта пурӑнса ирттерет. Театр ҫулталӑкӗ Чӑваш Енре тухӑҫлӑ иртсе кайрӗ. Оперӑпа балет театрӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пӗтӗмлетрӗҫ ӑна. Паллӑ артистсем, ветерансем, театра чунтан кӑмӑллакансем, куракансем пухӑннӑ кунта. Эпӗ паян халь пӑхса ларатӑп та пӗр театр хыҫҫӑн оперӑпа балет театрӗ, Чӑваш академи драма театрӗ, вырӑс, вырӑс драма театрӗ, ҫамрӑксен театрӗ мӗнле хӑпарса ларчӗ, тӗлӗнмелле ҫапла вӗт-ха. Питӗ савӑнмалла. Республикӑра калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ мероприятисене тивӗҫлӗ шайра ирттерни ҫамрӑк ӑрӑва та театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланма хистет, мӑнаҫлӑх туйӑмне ҫуратать. 2019-мӗш ҫул театр ҫулталӑкӗ ӳнер тӗнчинче тарӑн йӗр хӑварчӗ. Атӑлҫи театр фестиваль ҫамрӑксемпе шкул ачисене хаваслӑ самантсем парнелерӗ. Театр форумӗ те тивӗҫлӗ шайра пулни хавхалантарать. Кашни театр ҫулталӑка тухӑҫлӑ ирттерни куҫ кӗретех. Чӑваш театрӗ халиччен те чунне парӑнса чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш ҫыннишӗн тӑрӑшнӑ, вӑй хунӑ. Малашне те ҫавӑн пекех пулӗ. Анчах та ҫак ҫулталӑк ӗнтӗ театр ҫулӗ, паллах ӗнтӗ, артистсене те, режиссерсене те ҫӗнӗ ӗмӗтсем ҫуратрӗҫ пуль тетӗп. Ҫӗнӗ талпӑну, ҫӗнӗ вӑй пулӗҫ ӗнтӗ, ҫӗнӗ спектакльсем те. Иртсе кайнӑ ҫул хурламастпӑр. Театра кашни ҫын чунпа канма килет. Ҫавӑнпа та кунта ҫутӑ та хӑтлӑ пулни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗшӗн те ҫак ҫулталӑк пӗлтерӗшлӗ иртнӗ. Кашни театршӑн вӑл питӗ яваплӑ ҫул пулчӗ. Пӗр енчен, тепӗр енчен пирӗн театршӑн, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театршӑн вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ ҫул тесе калас килет. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн ҫурта йӗркелесе юсав ӗҫӗсем тума пултартӑмӑр. Яланхиллех уявра ӗҫре палӑрнӑ, хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑ пурнӑҫлакан артистсене, ветерансене тав хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Театр ҫулталӑкӗпе ҫыхӑннӑ чи лайӑх ӗҫсен авторӗсене Чӑваш наци телекуравӗн редакторне Елизавета Зайцевӑна тата наци радион редакторне Мария Самделовӑна хисеп хучӗсемпе малалла ӗҫлеме хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.